Hola, bienvenido a los Olímpicos del Bosque. Hoy, el jugador de fútbol americano. El jugador de basquetbol. Hola, me llamo Ignacio. Yo quiero esa medalla. Por un año yo me entrené este evento. Me llamo Francisco. Yo vencí a Ignacio porque él no quiere la medalla. Ahora, por el primer evento. Tú rompes un palo. Muy fácil. No es difícil. ¡Error! Bueno. ¡Felicitaciones, Ignacio! Gracias, señor. TuHS, suerte. Para el segundo evento, tú escalas un árbol. Ah, yo lo hice el año pasado. Ay, caramba. Este es un reto. Ahora empieza Francisco. ¡Bueno! Bueno, ahora por Ignacio. Error. Este es malo. ¡Felicitaciones, Francisco! Gracias, yo sé escalar un árbol. Es muy fácil. Por el evento final, ustedes juegan papel, roca, tijeras. ¿Saben las reglas? Sí. Bueno. Listo. 1, 2, 3, fuera. ¡Felicitaciones, Ignacio! ¡Felicitaciones! ¡Felicitaciones! ¡Felicitaciones, Francisco! ¡Felicitaciones! Gracias. Tú entraste toda tu vida. ¿Cómo te siento ganar? Es increíble. Mi meta desde hace un año siempre era ganar competencia.